April ni 3, 2025, Ningani kan lo thleng leh ta a. Tukin zing dar 5 leh minute 9-a ni a chhuak ang a. Vawiin tlai dar 5 leh minute 36-a ni a tla leh dawn a nih. Vawiina kan zirlai thupui tur chu tehkhinna anga ngaih tur nge a ngial angana pawm tur? Bible thu ṭhenkhat hi tehkhin thu anga ngaih tur nge a ngial angana pawm tur tih kha thliar hran a ngai a ni awm e. Hrilhlawkna thu zirtuten thil pawimawh tak an ngaihtuah tur awm chu Bible-in ṭawngkam a hmante hi a ngial angana lo lak tur nge ni a, entirna emaw, tehkhinna emaw anga lo ngaih zawk tur tih hi a ni. A ṭhen chu a ngial angana lak tur te pawh awm ngei ang ti ru. Chawlhni thianghlim taka ser tur a ni tih hre reng rawh han tih te chu a ngial angana lak a ngai a ni. A ziaktuin entirna ṭawngkam a hman ang, a hman ṭawngkam a hmang a ni tih chu engtin nge kan lo hriat theih ang? Tin, chu ṭawngkam a hmanin a entir chu engtin nge kan lo hriat theih bawk ang? Chumi hriat theihna kawng pawimawh tak chu enge, engtin nge a entirna ṭawngkam hman chu Bible hmun hrang hrangah hian ziaktu dangte pawhin an lo hmang ve hlawm em tih enkual a ni a. Chu chu tunlai huna kan hman dan nen ang lo mai pawh ni lovin a inpersan daih pawh a ni hial thei nghe nghe a ti a. Bible hun laia an ziak leh tun kha a lo inpersan daih thei tawh a ni. Entirnan mi ṭhenkhat chuan Daniela bung 7-a a ṭawngkam hman savawm tih hian Russia a entir niin an ngai a. A chhan pawh tunlai hian savawm chu Russia ram chhinchhiahna atana hman a nih ve fo vang a ni, a ti a. Mahse, khatih hun lai kha chuan Medo leh Persia ram entirna a ni daih thung si. Hei, tunlai hian beer-ah hian savawm tih a awm a. Enge ni, Mizo ṭawnga savawm tih nge, entir emaw sap ṭawnga savem han tih deuh enge maw ngai te nge ni chu ka hre lo va. Savawm tih kha awm kulh mai ni. Mahse, hetiang hi hrilhlawkna thua entirna hrang hranga awmzia hrilhfiah dan him leh rintlak chu a ni hauh si lo, a ti a. Savawm tih kha Russia entirna ni ringawt dawn se a rintlak lo ve, a ti a nih chu. A chhan chu Bible, Daniel bung 7 kan chhiar a, khata savawm kha hi Russia ni e tih dawn chuan a dik leh hauh si lo. Tih lai khan Russia ram hming pawh hi la lang lo awm asin mawle. Heng Bible changte hi chhiar la, Bible thute hi Bible thu vek hmanga hrilhfiah tur a ni tih hre reng chungin i chhiar dawn nia. Heng Bible chang hrang hranga entirna ṭawngkam thuhmun lo lang vek chu enge ni a, chu ṭawngkam chuan Bible-ah hian enge sawi a ti a. Daniela bung 7 chang 7-ah chuan saṭihbaiawm tak tih a rawn inziak a. Bung 8 chang 3-ah chuan berampa ki pahnih nei, ki insan hleih nei kha awm a, te pakhat chu dang ai khan sang zawk a tih te kha awm a ni. Chu beram chu enge entir tih te. Tin, Daniela bung 7 chang 24-ah chuan ki 10 kha ram 10 a nih thu kan hmu a nih kha. Chu chutah chuan Daniela bua ṭheuh ṭheuh khan saṭihbaiawm tak a tih te kha enge ni? Rom sawrkar sawina ni daih mai. Daniela bung 2-ah te a ke chu Rom tia kan hmuh tawh kha. Bung 7-ah chuan saṭihbaiawm angin a hmu ta a. A rap a ei buan buan a, a ei bang chu rap bet a, a ti a. Rom sawrkar rawng zia kha, a rawn zia. Khawvela a rawng em em a, mi a hrem te hian a kheng bet ṭhin a ni. Kheng beh hi inhremna na ber, hrehawm bera ngaih a ni a. Juda ho te kha an kheng bet nasa em em a ni. Chuan ki 10 chuan ram 10 a entir a ti a. Daniel bung 2 khan ki zungṭang 10 a awm a, tan ki 10 a ti ve leh khan ram 10 entirna a ni a ti a ni chu. Tin, Thupuan bung 1 chang 16-ah chuan a kut ding lamin arsi pasarih a keng tih kan hmu a. Tin, Efesi bung 6 chang 17-ah chuan chhandamna lukhum leh thlarau ngunhnam a ti a. Hebrai bung 4 chang 12 chuan Pathien thu hi a nung a, thil a ti thei a ti a. Chu a kut ding lama arsi pasarih kengtu kha tih leh chhandamna lukhum leh thlarau ngunhnam keng tur kan nih dan te leh Pathien thu hi a nung a, thil ti thei a, khandaih hriam tawn ai pawhin a hriam zawk a, rilru ngaihtuah leh thing phel hrang khawp hialin a chak a ni tih kha Hebrai bung 4 chang 12-a kan hmu a ni. Chuti nih chuan a kut ding lama arsi kengtu khan thlarau ngunhnam leh chhandamna lukhum kha min pe thei a ni tih te kha zir chhuak ta ila. Tichuan Pathien thu nung khandaih hriam tawn ang kha kan nei thei turin ṭan kan lak a ngai a ni. Nizan khan Pastor Lalnunmawia kan biakina thu a sawi a, revival kan la chhunzawm zel a. Tah chuan Pathien thu hlut zia leh nitina kan chhiar fo tur a nih thu te min hrilh a, ngaihthlak a nuam hle mai. Thupuan bung 12 chang 1-ah chuan hmeichhia nia inthuam tih kan hmu a. A ke bula, a ke hnuaia thla awm, arsi 12 lallukhum khum tih kan hmu a. Tin, Thupuan bung 21 chang 2-ah chuan Jerusalem chu mo pasal elin a inthuam tih kan hmu a. Efesi bung 5 chang 31-ah chuan mipain nu leh pa kalsan anga a nupui vuan ang tih kan hmu a. Jeremia bung 6 chang 2-ah chuan Zion fanu hmelṭha tak ka ti boral ang tih a awm bawk a ni. Aw, chutah chuan hmeichhia tih kan hmu ta a, mo tih te pawh hmeichhia sawina a ni a. Mipain nu leh pa kalsan anga pasal vuan, a nupui vuan ang an tih te pawh hmeichhe sawina, hmeichhia tel tlat mai. Tin, Zion fanu hmelṭha tak chu ka ti boral ang tih te awm ta a. Khatah khanin entir nana sawi chu hmeichhia a sawi khan kohhran a entir a ni. Hmeichhia nia inthuam tih kha kohhran dik entirna a ni a. Bung 17-ah em ni? Nawhchizuar, hmeichhia nawhchizuar a rawn tih kha, sakawlh sen chunga chuang a tih kha. Khang kha kohhran kal sual sawina a ni. Chuvang chuan tehkhinna a rawn sawi khan awmzia kan hriatthiam zel a ngai. Ramsa chi hrang hrang a rawn sawi kha lalram sawina a ni a. Tin, chhandamna lukhum ngunhnam tih leh khang kha Pathien thu sawina a ni. Tin, hmeichhia a nih chuan kohhran sawina a ni tih kha kan zir chhuak ta a nih chu. Dan zawm awlsam em em, Bible-in ṭawngkam a hman te hi Bible ṭawngkam vekin a hrilhfiah kan phal tur a ni tih hi kan zui a nih chuan, hrilhlawkna thua entirna leh chhinchhiahna ṭawngkam hrang hrang an hman te zinga a tam zawk daih te hi a awmzia kan hrethiam ngei ang. Entir nan, ki tih chuan sawrkar thuneihna emaw, ram emaw a entir a. Ngunhnam tih chuan Pathien thu a entir a. Hmeichhia tih chuan kohhran a entir ṭhin tlangpui bawk. Heng aṭang pawh hian Bible thu te chu Bible thu vekin a hrilhfiah nghal zel tih hi kan hrethiam thei ang a ti a. Lai Bible chang hrang hrang kan chhiar tak ah khan ki tih te, saṭihbaiawm han tih te leh sa chi hrang hrang khan lalram a entir a tih kan hmu a. Thuneihna emaw, lalram emaw, sawrkar thuneihna. Tin, ngunhnam chu Pathien thu entirtu a ni. Khandaih hriam tawn han tih te ang kha Pathien thu sawina vek a ni. Tin, hmeichhia a nih chuan kohhran sawina a ni kan tih kha. Zawhna chhan ngai, zawhna chhan ngei ngai la awm erawh chu, engvangin nge Pathian hian a thil sawi duh chu ṭawngkam pangngai hmanga a sawi ta mai lova, entirna te leh chhinchhiahna te hmanga a sawi kher hi le tih hi a ni. Entir nan, engvangin nge Petera hian khatih hun laia Rom khawpui kha Babulon tih a sawi le? Ngatinge Rom a tih ve mai lo kan tih chuan, Pathianin entirna emaw, chhinchhiahna emaw hmanga hrilhlawkna thu a lo sawi ṭhin hi a chhan hrang hrang a awm a. Entir nan, Thuthlung Thar Kohhran chungchangah Thupuan bu hian khatih laia Rom sawrkar kha thil sual rapthlak tak titu tiin lo sawi ta bawl bawl mai se chuan, Kohranin tiduhdana nasa tak a tawrh mek kha a zual leh sauh sauh ang. Rom hoina Kristian Isua zuitute a tiduhdah a, vawiin thlenga ni phuahchawp Sunday serhna a rawn siam chhuak te hi. A hun lai khan Babulon tih ten maw han sawi lo a, Rom sawrkarin ti bawl bawl chu ni se. Khatih lai Kristian te kha chimit vek mai awm asin mawle tih tur khawp a ni. A hman chhan chu eng pawh lo ni se, Pathian hian entirna leh chhinchhiahna a hman te hi a awmzia hrethiam turin min duh tih hi kan ring ngam tur a ni. Chhinchhiahna hrang hrang te hi a awmzia kan hrethiam tur a ni, a ti a nih chu. Bible ziaktuten entirna ṭawngkam an hman te leh hrilhlawkna te hi a zawng a za chuan a awmzia hrethiam vek rih lo mah ila, engtin nge kan hriatthiam theih chin te a rilru kan pekna chuan kan rinna tih chak sawt thei tho ang le, a ti a ni. Hrilhlawkna ṭawngkam te kha kan hriatthiam chuan hun lo kal zel tur kan hrethiam ang a. Daniela bung 2-a, a lu rangkachak a ni a, a awm tangkaruo a ni a, kawng dar a ni a, a kephah chu thir leh, kahpathir a ni tih te leh. Daniela bung 7-a, a lu, khami sakeibaknei lo lang te, a hnua savawm lo lang te, a hnua keite lu pali nei lo lang te leh a palina, sa ṭihbaiawm tak lo lang te kha sawrkar an entir vek a ni tih te kha kan lo zir chhuak ta, kan lo hrethiam ta a ni. Chuti ni chuan kan zirlaina tum pakhat chu tunah hian ramsa pali zingah khan sa ṭihbaiawm tak hunah kha kan cheng a. Daniel bung 7 chang 24-ah chuan, kha ki tak te kha a lo ṭhang lian chho va tih kan hmu a. Ki tak te chu ki 10 a nei a, ki 10 aṭang chuan ki khat chu a bul reta thlawn ta. Aw, ki thum chu bul reta thlawn ta kan sawi sual chu. Tah chuan ki pakhat a lo chawr chhuak a, chu chuan thu tam tak a sawi a, hun te leh dan te tih danglam a tum a ni, a ti a. Pathian dan te a rawn thlak ta, a rawn thlak a tum a. Ni sarih ni chawlhni chu ni khat ni ah a rawn thlak a, milim be suh tih te chu a paih a. Sawmna awt suh tih te kha hmun hnihah a rawn ṭhen ta a ni. Khang te kha kan zir thiam, kan hriat thiam a ngai a ni. Chu chu eng aṭang nge kan hriat ang kan tih chuan hrilhlawkna aṭangin kan hriat thiam a ngai a ni. Chuvang chuan Pu Lalkhawsiaman hrilhlawkna thuruk hmufiah thei turin Bible Thianghlim i zir ngun ang a tih hi a pawimawh em em a ni. Bible Thianghlim i zir ngun zel ang u. Lalpan kan zirlai kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.